Full tank bossing ah. Pula. Be. Full tank pula ah. Full tank pula. Sinundo kita sa trabaho, mahal. Tigilan mo. Ha? Anong tigilan? Wala na eh. Sinabi ko no. Sasalang na nga ni Sir eh. Full tank pula, boss. Ayan, mahal. Sinalang na mahal yung full tank na pula. Yan na. Mura lang naman yan, mahal. Mura lang yan. Tinan mo. Ayun na, 200 lang oh. Ilan na ba? 300. Mura lang yan. Oh, 400 na mahal. Mura lang yan eh. Oh, bigla ka na palingon, mahal ah. 500 na mahal. Full tank eh. Mahal, nagpasundo ka, mahal. Sa trabaho, mahal. Sinundo kita. Oh, 569 lang, mahal oh. 571. Pamasahe ko 100 lang. Kaya 600, boss? Sige boss, 600 mo. Siya naman magbabayad eh. Yan. 600 lang, mahal. Kayang-kaya mo yun, mahal. I love you. Thank you, bossing.